taḍsa. Ad d-keččem ara kan s uyennat-ik direct a Yazid, aweḍ-d ini-d azul fell-awen, umbeɛd tekkes lqecc ciṭaḥ ciṭaḥ. Neɣ a xwayi. Ak teqqar tagi, ak teqqar c'est trop vulgaire dagi, c'est trop pour moi. A yemma ɛzizen. Tagi asma tejweǧ, ayen i s-d-isuter wergaz-is, ad s-tini c'est trop vulgaire. Ad terra teqbayliyin iman-nsent, ur ssinent ara argaz, ur ssinent ara le sexe, ur ssinent ara, neɣ a Rebbi. Terra teqbayliyin iman-nsent, neɣ a Rebbi ur tessinemt ara argaz, neɣ a Rebbi, neɣ a Rebbi, c'est trop vulgaire dagi. C'est trop vulgaire. Ma truḥ kan ar tḥanut, ad d-aɣ les strings, ad taf argaz di tḥanut bu čamar, ad s-d-izzenz les strings, ad s-yini awi-d qissit-t-id, acḥal la taille tettrusuḍ, acḥal. Ça veut dire, ad s-iqqar annect i yella uyennat-im, uqerqur-im, iman-im mačči vulgaire. Mi d-tkecmeḍ ar live n Masira, ad terreḍ iman-nsent, ah ouais, c'est trop vulgaire dagi, hein. Ah, tu peux sortir, ah, mademoiselle, hein. Ma yid ccix am d-iqqaren acḥal la taille uyennat-im, dinna maɛlic. Ha? Ma yid ṣṣḥab iččuman akk i ixeddmen di tḥuna, ad akent-iqqaren acḥal la taille les soutiens-gorge-nkent, acḥal la taille uslip-im, ha? A mademoiselle, acu tebɣiḍ? Tu préfères takiluṭ neɣ astring? Akka akent-d-qqaren. Nekkini kecmeɣ ɣer tḥuna-nni. Ẓriɣ amek i heddren. Ad k-teqqar, wellah a sidi. Daniya, azul a Daniya ɛzizen. Ma d-kecmeḍ ar Masira, dagi zeɛma yeqwa ṭṭlaḥa, dagi zeɛma nekkni d ayen d lburdel i neldi. Ruḥemt ad teččemt timellayin, ruḥemt. Ruḥemt ad teččemt timellayin, ruḥemt ad teččemt timellayin, ruḥemt. Wellah, timellayin ur kent-iyaqen, timellayin tuftiyin. Acu iqqar wagi, nḥemmel lburdel. Wellah lɛaḍim. Wellah a xwayi. Wellah.